Ja myślę tak, że najtrudniej mówić o sobie, ale myślę, że jestem człowiekiem spełnionym, bo robię rzeczy ważne z punktu widzenia hodowców zwierząt, z punktu widzenia konsumenta, bo staram się dostarczać jak najzdrowsze mięso. Z punktu widzenia samych zwierząt, obserwując jak one się czują, jak one się bawią, to jest satysfakcja zawodowa. Jeżeli zwierzę cierpi, bo tak się może zdarzyć, to trzeba mu wtedy pomóc i podać antybiotyk, ale nie stosować tego antybiotyku jako profilaktykę, bo konsekwencje nadużywania antybiotyków mogą spowodować, że one w ogóle nie będą czynne, nie będą aktywne. Wydaje mi się, że kończy się to dla wszystkich i zwierząt, i ludzi bardzo źle. I grew up on a farm, so that was for me very natural to go in that industry. More than 30 years I'm now in this, and I love it. I've been traveling a lot across Europe, and not only Europe. I went to many customers of different way of working. They have all different challenges and also different view on certain things. Generally speaking, same challenges from the disease point of view. No, I'm very excited to come back to Poland, #1 poultry producer in Europe today, and I'm visiting Vipash, which is a leading producer, and especially I'm looking forward to see what they do and how they can support, together with us, the aim to reduce antibiotics. Witaj Józef, miło Witaj, mi pana ludzie! poznać. Polska zima, witamy na zielonych bardzo fermach. zimno. Bardzo zimno. Bardzo zimno. Idziemy do zielonych ferm, tam jest cieplej. Koncepcja zielonych ferm w naszych głowach narodziła się przynajmniej 10 lat wstecz. Zielone fermy różnią się od innych ferm przede wszystkim ogrzewaniem podłogowym, większą ilością czystego powietrza, które jest w kurniku, światłem naturalnym i również platformami do zabawy kurcząt. Bo zwierzęta też muszą, żeby były zdrowe, muszą mieć swój dom. My jesteśmy tego przykładem, że antybiotyk powinien być tylko i wyłącznie używany w niewielkich procentach. Chodzi o to, żebyśmy ich nie nadużywali. Nadmiar stosowania antybiotyków u niektórych hodowców to jest sprawa mentalna tych hodowców, a u innych jest to problem związany z samą infrastrukturą. Yeah, since the animal industry has grown rapidly and also the size of farms has also increased a lot, then it became clear to the industry that if we use a lot antibiotics, growth promoters in that end globally, then it plays into the role that resistances appear to antibiotics, and therefore we have to do something about it. So if we do everything what we can to make animals more resilient, they will not get sick or less sick. EW Nutrition is producing products for gut health, for immunity support and resilience to help farmers to move away from antibiotics. EW Nutrition feed additives contain phytomolecules, which are plant-derived compounds, which you can find in nature. So you find them in plants, and this can be different kind of plants. It can be thyme or cinnamon, or it can be mint. It can be even trees. There's a great variation in nature and quite big inconsistency that those plants have different compounds inside with a different level, because they are growing in fields where you have different weather conditions. So it can be more rainfall, it can be less rainfall, it can be sunshine and so on. It can even differ from plant to plant on the same place. Using existing science, we are able to reproduce these phytomolecules in our lab with consistency and even better potency. And therefore we have a
a lab where we can screen molecules and bring them together, even from different plants, and create something which is addressing the needs of the animals. Jeżeli tylko i wyłącznie odtworzeniowo pracujemy, a nie angażujemy nauki, to nie robimy żadnego postępu. Wymiana doświadczeń z takimi firmami jak Evo Nutrition daje nam poczucie, że więcej możemy. Ale z drugiej strony spotykają się ludzie o podobnym sposobie myślenia. To jest jakby wzajemna korzyść. Antibiotic reduction, it's a question of balance and working together. The farmer, the practitioner, everybody is in this. And we need to work in that way that we prevent our animals to get sick. And we are here to learn from each other and have a good exchange with each other. And that's how we build resilience, together, step by step.